Hmasabik ah The Chin Post a kan zohtu vialte hika hmun in nan kut kan tlaih hna. Atutan i hika hin kan pa he kan pa he biaruahnak kan van neih dingmi hi Zaṭhal konglam tawite si lai. Le Zaṭhal kong ahhin cinthlaknak kong he pehtlaih in siseh, pumpawcawmnak i an rian an ṭuan ning, zei rian dah an ṭuan, hika Zaṭhal ah hin zei rian hi dah ṭuan usih law ai tlak bik hnga ti tiang khan biaruahnak le biahalnak te kan van neih lai. Le Zaṭhal vawlei sining pawl kha cu Zaṭhal mi nih khan an theih bik ko lai le zeidah cing usih law ṭha hnga, alu maw, speed maw, hei ti pawl hna kha biaruahnak kan van nei lai. Zaṭhal khuachung ah kan i chok lai. Zaṭhal khuachung si hi. A miuh taknak si ka hrawnghrang hi. Ah, okay. Ah, sei nam tak rua. Rang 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 asum akhan. Lai. Oh. Thil phurhnak ah maw? Oh, thil phurhnak ah. Oh. Rang pa zeizah dah na neih? Pasarih pariat. Pasarih pariat. Ah, tam ngai na neih tung. A tam lo. Ah, okay. Hmm. Sitak. Zathal. Khoi. Kui ka tai ta. Ka darling silam nu le te hai. Sia. Ah, tu hi kum khuazei na si ca? 80 ka phak deng ca. 80. Ah. Nama hai tuk bak. Khi ka lei khua khi Buanlung khua si. Buanlung he hmaitonh bak in an um. Cun dongva lei tu khi cu va lang kho ti lo. Tlang nih phenh dih. Atu ka rak phaknak hi Zaṭhal le Buanlung an ram chung si. Kan hnulei view khi van zoh to law Laitlang ahcun Lairam chungah hi bantuk fing le tlang a um hi ka thei tuk lo, ka thei lo hmun dang zong a um khomi si nain ai dawh tuk ning hi Switzerland ram bantuk bak khi si ko. Van zoh tu law khi a ṭalh ning hi hika lei hin lichia lei kalnak si. Khi ka i nan van hmuhmi pawl khi ti an laknak tipep in ti an laknak si. A fing le tlang umdan pawl hrimhrim hi khuaruahhar ngaingai a si. Atu hi nikhua van chia pah caah khan mu cun hika lei hi Buanlung le Zaṭhal dongva hei ti kalnak si. Kan thlang i a van bua tuk le hi mah hi tiva hi Bawinu tiva si. Bawinu va va luang i Ṭio he ai vei tonnak kha si. Hika lei hin hna lei cu si. Khi ka khi Zaṭhal i an leikuang pawl cu si khi. A fing le tlang ai dawh tuk ning hi lam hi hika hin tikhin a va kal thluahmah i atu bantuk fing le tlang lawng te hi si ko fawinak kan chim ahcun. Khi a nuamh tuk ning khi khuaruahhar bak si. Kha. Le kan biaruahnak kha kan van awt colh ko lai le hika hin amah konglam tu hi a hmasa bik ah ka van hal hmasa lai. Le ka pa na min le nangmah konglam te kha mipi nih an van theih an van in hngalhnak ah khan mu na chuahkehnak taktak zong kha na van kan chimh law lai. Na siangkainak tiang khan rak kan chim ko law kan i lawm ko hnga. Tampi ka lawm. Hi ka min hi Lian Zam si. Ka chuahkehnak hi Lautu peng Hnaring, Hnaring chuak kan si. Hi ka putar hi a phun hi Sivung chung si. Hnaring mi Sivung chung pa Hrangkhar hi Buanlung ah rak phan. Hi Buanlung ah khan miphun kha a va hlat i mah tikah khan unau caah Khenglawt chungpa Za Eng kha unau aa tlaih. Macun khua rak sa. Khatiang kha ka chuahkehnak kha va si seh law ti. Cucu Taringmi Buanlung i a rak phanmi Hrangkhar nih cun. Fapa pathum hrin hna. Ngiar Cin le No Ding le Kawi Thung hrin hna. Ngiar Cin hi bik si. Ngiar Cin a fa ah hin keimah ka pa hi si cang. Hi chan linak ka ti lai cu. Khakha a si. Cuti va si si law ka sianginn kainak kong hi ka van chim si ahcun tangcheu in tangli tiang hi kan khua ah hin cozah sianginn si rih loin private sianginn mah cun tangli tiang ka rak kai. Cun tangnga in tanghra tiang hi atu Halkha i a ṭha ka tit timi khi mah lawng khi a um rih. A dang i a ṭha ka nih tung le timi khi um rih lo. Hi mah ka kan ka rak kai i tangnga in tanghra tiang khi mah ka khan ka kai i thongkhat zakua 70 le kum 20 kum ah khan tanghra ka awng. Hi mah nu cun Manli Arts and Science University mah ka khan ka kai i mah Manlei in history in major in BA ka awng. Mah cun cozah rianṭuan siangsaya hi Hi kan khua ah hin kum 20 ka ṭuan i promotion in sak ta kum 6 ka um. Hi a zapi te cozah singin fimnak lei ah ka um i kum 15 khan ka ṭuan. Mah nu cun sipin sin in ka chuak. Hi ka chuah hnu khan hihi Kanmah biaknak Catholic bu ah khan pastor in tu tiang ka um. Oh, eh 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 pastor in na tlaih piak na. Mah bia cu na ka halmi ah khan ti. Si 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 a ṭha tuk ne. Si Zathal khua konglam kha tlawmpal kan van i ruah tuah la le mu. Le le awk ṭha mi hna um ah khan cun hei ka leh hnga. Le a hi cu kan let kho la lo na ti si ah khan cun a poi lem lo. Zathal hi zeitik kum ah sat ah dah an rak tlak mi hi? Zathal khua an rak tlak kum hi 1947 December ni 12 ni ah khan Buanlungmi hika Zathal i khua tlak aa duhmi kha maka meeting an i tuah i cun anmah inn 30 maka ah khin minung pathum kha Sakta khan an kal i Sakta ram ngei pawl le Bawitlang kha an va thawn hna an va hal hna i anmah hnatlaknak tiin hihi Zathal hi tlakmi a rak si. Sitak 47. 1947 47 rak tlakmi si ti nak thila te. December. Sihrim sihrim. Le atu hi te Zathal hi ingchi dong zeizah dah nan si hnga? Atu hi 90 le dongli. 90 dongli. Sihrim ah khuanuam ka ti la cu i ṭhithruainak lei zongah harsatnak um tuk lem la lo cu te. Nangmah na va hmuh si lai cu chung tak ah na nu cu ka dang khua dang cu kan nih kan va phan kho lo i ti. A sihrim. Ma Zathal hi atu dong 90 le ti na hnei si Khrihfabu hi teh Khrihfabu bu nga kan um. Bu nga zei bantuk pawl dah an si? Baptist le CJC le AG le cun Believer le Catholic. Bu nga ne si te. Ṭha tuk ne, ṭha tuk ne. Bu nga ahcun zeidah nan tam bik? Baptist in tam bik. An nupa hrim an si ti. Khuarak lak hrim ah khan ti. Baptist in hmaisa an si. Cun kan khuatlak ah khan zapi ti kha Baptist lawng ti kha si dih ko cu. Cuti si ahcun Zathal hi Buanlung rak rami nan si tikah hin nan holh hi Buanlung holh in nan hmang ko lo maw? Hman hman a khat dih. Buanlung he a khat dih. A khat dih. A dan nang lo. Oh, si tak si tak. Le khika Buanlung lei zong nih khin Zathal cu kanmah khuami si ti phun khi an in ruah pah ve ko hna hnga lo maw? Ya miphun lehlam tu cun atu ah chuahkehnak lei ah. Buanlung lei hi za ṭha cu unau mu. Mah kha ai chim ko ning law Khenglaw ti bantuk Zathang ti bantuk ti. Mah kha unau hrihruai lawng te kan si i nupi ṭhi caan nih arsa man khi kan i thlem lo. Ah, ṭha tuk te. Nan in naih te fawn le te. Kan i te. Si si si. Ah, cuti si ahcun nan ram i cinthlaknak kong lei he pehtlaih khan van in hal ko ning law mu. Nan ram chungah hin zei hi dah nan cinthlak cem? Fangvoi maw? Siloah facak maw, tanglo maw? Zei bantuk hi dah cin pawcawmnak lei ah hin nan Kan pum pawcawmnak kha a bik cu lei facang si. Hi lei facang kan ti ko na khan ti. Atu hi inn sawmte zong kha kan karh deuh, minung zong kha kan tam deuh tikah lei hmin cu a kau kho hlei ti lo. Amah ning kha si cang. Mah tikah khan leivui kha kum khat ai khim taktak kha a si hui lo. Mah tikah khan tlanglo tete mu. Tlanglo tikah khan chimram i tlanglo a va i facang tu phun khi si lo in ti. Tlanglo khi fangvoi. Fangvoi lo deh khi si. Mi ka fangvoi zong cu a kaupi kha lo kha tuah khawh si lo. Cu kanmah Buanlung za ṭhan nih cun kaa rawh kan hei ti ko cu. Mah mah khan te va bawhnak men khan kha va tuahmi khi si i cucun a dang kha cu fak timi hi cu kan pupa nih an rak tuah tawnmi si nain nikum kum hmasa vei hrawng kha innra hrawng hi tukbok cu an vai i ti. Kan khua inndawng hna cheu hrawng nih khan cun a si lai tiah ka ruat. A vui ngai. Maka vah peh kha aw kha um hlei rua. Nan ram chungah khan tlang lo tlak awk um lo um lo um lo um lo. Far hmun deuh si caah Far hmun deuh si. Far hi vawlei a chiatter cu. Hi mah tikah khan ma cu tukbok kan va lai ti cun kan ram pumpuluk ah phawng dih lai cu. Si duh lo. Cun cun maka lo tuah tik hmanh ah khan ti ei pe ko ning law zeitluk a bit kan tuah zong ah hau kulh hau. Hau kulh lo cun ei chuak lo. Saṭil an tam tuk tinak si la teh. Zeicahtiah saṭil kha kanmah khua saṭil lawng kha si ti lo in ti. Buanlung saṭil, cawna rang kanmah saṭil cawna rang sakta lei kha si rih cu. Cun khika lei ah khan loklung lei zong kha ti. Kha an saṭil pa zong kha. Cun khua ṭha lai cun khi khalh ti lo khan i ti an lawng an tlawng leng a ti ti ti. Mah ti ah khan lo hmun cu fur ca lawng kha atu thiam lo ti. A kum tal kha thlawh a hau cang cu. Si si si. A si khe si khe. Ma cu lei cu nan ram chungah hin eka zeizah hrawng eka hi 70 hrawng si hnga ma ka ti. Kau ngai ko te te. Eka nih inn khat ah eka nih a ngei khomi zong an um, eka khat zong cun eka cheu ti bantuk mu. Si hrim. Le nan ram hi tu na van chim khan lei deuh lei nei lomi ca khan har ngai dawh kha si. Nan ram chungah hin zei hi dah cinthlak usih law hmailei ah pumpawcawmnak ding ca hin a tlak bak ko hnga kan vawlei zong nih a ngeih ngai. Cu bantuk hi bantuk hi bawmchantu hna um hna sehlaw maw tuah kho usih law kan ram chungah hin pumpawcawmnak dingah a ṭha bak hnga tiah na ruahmi a um maw? Kan ram kan khua caan vun tuah tikah khan ti facang zong cu a chuak, fangvei zong a chuak ko nain a hmunhma ti le ti a kau kho ti lo i kan ngeih ciami a hmun ah khan a tampi a vui khawh deuh nakhnga caah Khikhi a nawn ka ti lai cu. A nawn le cucun leithuan ning, lothlawh ning mu. Mah tiang kha khikhi fimnak lei kha tampi kha a hau timi kha ka ruat. Cu hnu cun kan ram chungah a chuakmi Hi tisik hnah ti ahcun alu zong cu chuak ko. Cun khachuan rang Vankhawng ti. Cun Piat zong, Kuplum zong, cun cun a dangdang pawl tete pe mu. Mah zong cu a chuak ko. Hi ma kha kan tuah lai ti tikah khan a hmunhma zong cu a hau a leng ah khan khoika paoh kan tuah tikah hau kuh cu hau cang. Minung thazaang kha nihlawh kha tampi dih. I mah tikah kan tuahmi nikhat nih khan inn pawngkam te i hi hika hi kan hmai i mah ti hrawng tete khi i inn dum ka ti lai cu mah te khi aa tuah khomi nih tuah cu si ko. Cucun a dang thingthei ti tikah apple zong ṭha, pear zong ṭha, satsuma zong ṭha, thawpa zong a ṭha, miso zong ṭha ko. An ṭha dih. Se a kih pah ca khin te nan ram he. I ma ka a ṭha dih ko hi. Kha sin hi ka tuah tu lai ti ti si le hmunhma ca hau. A hmunhma a ṭhatnak cu saṭil a kal khawhnak lawng te si dih fawn. Kha Ṭha tein kulh piak hau. Hmai hoih hau. A hau ka ṭha tein kulh. Saṭil na van chim pah tikah hin na bia van in tan ko ning law nan ram chungah hin saṭil vulhnak hi a ṭha tuk maw zeitin? Khi khi kan ram hmun a zapi te hi ralchan fing le tlang te zong ah saṭil a kal khawh lo na um lo. Kal kho dih. An eidin hramh ca hin teh buainak um maw? Eidin lilem cu cu ramlak i duai hram cu an vai ko i ti. Makhe si i tiva hor si zong ah kal kho, nel deu kan ti zong ah bawinu hrawn zong an kal kho hi fing le tlang zong hi an kal khawh lo na um lo. Mah tikah khan khoika hmun paoh ah lo kan thlaw lai, dum ka ser lai ti tikah khan ti. Mah khakha a hau ko hau. Zeicahtiah khikhi a ṭhangchomi ram bantuk in ti. Hika hmun lawng ah khan steel a len tlawnnak ti hmaihawih i vacong va hramh a mei tlaih phun kha kannih kha kan si ti lo cu. Mah tikah khan hihi man lo karlak ah hau kha a bo i a ei si cun alka sok timi kha tam cang cu. Sitak sitak. Cuti si ahcun nan ram chungah piattana bik cu zeipaoh zeipaoh kha ṭha dih ko nain saṭil piattana tu kha um tinak si la cu. Saṭil khi kan har. Saṭil kilvennak hi. Cun atu na van chimmi nan ram chung i leikuang nel Eka 70 hrawng cu eka khat ah tang 100 a vui kho sehlaw tang 700 tang 700 cu dawng 100 fai nih cun kum khat ah nan ei kho theng la lo cu. Si si. Tuak ahcun cu a si. Asinain lei an rak thuatnak in ti a kum in tu hi kum 70 leng ra ve cang cu. Maka vawlei khi ti a ṭhatnak nih khan a nawn le tuahto ning kha mah tikah khan kan si khawh lo tikah eka pakhat ah khan tang 100 chim hlah tang 50 zong kha vui ti lo cu. Si hrim si hrim. Cuti si ahcun Saihpio-yi lei Pingyapi in hawpio puai hei ti hrawnghrang hna khi van tuah hna seh ti khi na duh pah tinak si la cu te. Cinthlaknak lei ah ti hngalhnak kha chimrel lawng kha ti mah kha a za lo. Hi hei ti ko ning law kei hi hei chim ko ning law atu i kan dothlennak hi thil man kha zei poah a har dih tikah kan ti. Ka lei vawlei hi a chia tuk cang i nawn ka pek tuk lai ti ti le nawn khat cu a ting a ting si cang cu kan caw kho ti lo cu. Kan duh ko zong ah kan tuah kho ti lo. Mah tiin kan ram a chiat tikah khan a zeizong ti ah khan ti kha a harnak nih a kan den dih ka ti lai cu. Si si si. Si hrim ko. I hihi macu cu si macu si ti chimnak lawnglawng khan a si kho ti lo. Zeicahtiah Bawmchantu bak nan hau cang tinak si la cu te. Uknak hi tluangpi va ṭha seh law ti. Baka kha bawmhnak kha um kho seh. Cun a laka tak i a si lo hmanh ah cawih chung i khi lei a vui um tikah khan ti cu zat te kha ti pawl kha ti vun cham ṭhan ti hmanh ah khan a vui te khat dah si loin a dawt tein ti a chumbang chumbang te khin mah pawl te khin thaw a chuak deuh khan khin ma ti khin va si si lama lawng ah khan kan hei si kho hnga maw ti bantuk kha kan si cang. A zei paoh nih khan thil har caan nih khan a kan den dih ka ti lai cu. Si a donghnak bik ah pakhat te nangmah nang khua na hmuh ning kan ram cu tihin a buai tuk cang va si kaw. E atu lio nan dirhmun bak nan khua dirhmun bak ah hin kan harsa tuk cang. Cu bantuk cu kan herh kan khua nih kha bantuk hi rak kan bawm kho u ti khi khuapi caah ṭhahnem dingmi thil ka ti la cu khikhi na ruahmi um maw? Khua caah khin maw? Kan harsa tuk cang. Hi bantuk hi pakhatkhat nih a phoihsi pakhat nih maw NGO pakhat nih maw rak kan bawm kho hna seh khua caah hihi cu an kan bawmh khawh ahcun tlawmpal kan i ning deuh lai timi ruahmi hna na ngei hnga maw? Mah hi bawmh khawh khi va si cu a ṭha tuk hnga. Hi a khuapi ca in ti tikah pakhat ruahnak le pakhat ruahnak hi aa dang kho. Cun bawmhnak a rami khi chungkhar pakhat caah a ṭha nain chungkhar pakhat caah khan an duh theng lomi zong kha a si kho. Mah ti ah khan mah hi a ṭha bik ko rua timi khi chim awk caah khan kaa harh pah. I tahchunhnak ah cinthlaknak lei ah va si sehlaw atu ka ti bantuk khan cinthlak dingmi mu a thlaici zong cu a herh lengah cun cun tuahṭuannak lei zong a vau rih i cun cun atu hi ka ngakchit lio i a rungrul um lomi zong hi atu i a rungrul hi a tam tuk cang he thlai kho khi a rungrul a thattu mu mah ah khin fimnak lei kha tampi hau ṭhan rih thoi cang cu cu ting si ti ah khan a herhmi khi a tam tuk hin ta. Cun cun zuatnak lei kan ti zong ah mah bantuk ṭhiamṭhiam khi si. Hi mah te khan a si cun zuatnak kan in bawmh hna lai ti kha a si lawng kha si si law a ningcang le a herh baumi kha a vun chambau ṭhan ṭhiamṭhiam a si cun ka a phi chuah kha a har ṭhiamṭhiam. A tam tuk. Bawmh ding khi a tam tuk lawlaw. Si kan herhmi a tam tuk tinak si la cu te. A tam tuk lawlaw. Si hrim a tu bantukin caan ṭha taktak bak na ka pek le biaruahnak ṭha te kan van nei kho le na cungah kai lawm tuk. Si kan biaruahnak cu hika hin kan van donghter ko la le mu. Tampi ke mi zong ka lawm. Kai lawm tuk. Mah hihi Zaṭha le an sianginn cu si. Atu lio te hi siangngakchia 96 kan um an ti. Le an cawng sia siamah 12 an si. Le hmun dang ka dang i sia siamah an lakmi zong kha um cun a tam deuh kha cu anmah Zaṭhal khuami an si. Atu hi ca an cawn cuahmah liopi si. Valen kai awk zong kha a van harsa ngai a ruang cu cacawn liopi ah hnahnawhnak va pek kha ṭhat lo caah khan. Le he ka hi kan hnulei ummi kan hnulei ummi hi si an sianginn tete hna kha hmanthlak in seh video in seh tawi tete khan ka van tuah thluahmah hna lai. Mah hihi Zaṭhal atu i video ka van langhter kha Zaṭhal sianginn pawl an si. Mah hi KG an si men lai. Khi ka khin khi siamah remrem. KG maw na si Mucu? Mucu. Mucu. Na siamah nu min ho si? Ehe, siamah Remte. A nuam maw Mucu kai? Nuam le. Ehe, a zei ve hai maw? Zei ve maw? Na min kha wi si kha na ma kha? Remdot Thang. Ama so? Ceupi. Ama so? Stella le. Ama so khi? Jemboy. Ama so? Van Neih Thang. Aha. Ha nu na ngai cha maw? Ngai rih lo te. Ngai ko ah cu. Ha nu ngai ko ah cu. Zu van ni. Makha nuam toi le makha na cih mi kha nuam maw? Na siama nu na caden ve hai maw? Ka den ve ko ah. He? E makha makha ma maw na kun? Sei tuah kha. Aha. Aha. Rakap pa. Aha. Ala ala ala. Aha. Ala kua. A thong ta ha ya. He. He. Ala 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 ala. Ala. Sei kho ca. Mi so. Pai tu nai si ma kha. He ping pulong mu si. Aha. Atu ka rak phaknak hi Buanlung le Zaṭhar karlak karlak si. Kan hnulei khi van zoh tuah khi view pawl khi ṭhat khawh hna ning khi aa mi hi an fing le tlang pawl hi khi kan hnulei khi si ṭha deuh in ka van in piah hna la mu. Wow! Nan van hmu kho maw? Khi Bawi nuva hrawn bak ah na khikhi zaṭhal an lo cu si. Ai dawh khawh ning cu fing le tlang he. Oh, mah hi tipep hi ti lo ti an laknak si. Ke tikhin khi Bawi sungpa lo si rua dah ka ti mah khi khi Bawi nuva Ti hi an la tuk rua lo dah ka ti. Khika lei varal lei le ti hna ṭhat deuhnak paoh i pep in tihin an sawhpiak le pep in lak. Pep hmanh khi a sau ding khi. Hika hi Bawinu varal lei khi Zaṭhal ram chung cu si. Hika lei hi Buanlung ram si. Khi ka tlangpar ah khin khi fangvoi kawm te pawl an cin piak ko khi. Lam hi cu a chia bak. Lam ṭha sehlaw a nuamh tuk lai ning hi. Ruahhar si hnga. Hi ka hi atu hi facang August September thla hramthawk bak si. An facang tete zong an van i dawh ngai hna. Hi tu bak in khi pep bak kalter. Hika chak te hi Lichia khua si. Hi tete lam mi te hi phiat lan si. Hi tikhin lam lampi taktak cu tangkhin va kai hi tikhin a vai i hel. Hi an leikuang pawl hi mak tuk he. An leikuang pawl Lichia leikuang pawl si a ka peng.